katung khajani takuk tei bukuk song rangchak jorani simi sai phaimani ani nini jung jotoni kok chini amani khukni kok borok haidi takuk tei bukuk song jung khabaksa khukbaksa khayui palainai 42nd kok borok manmani a gothar salno nini khorang ani khorang chung jotoni khorang tui chung thothok khai teibo kuchugu tisanai chini amani kok borok muchangai tongnai dongo tui tilok bai khognai kisa oi firdi ano nahardi nini mokhang no kisa funuk di o hatai o hachu o tui ma o tui sa nung bai muchangoi 1979 ni 19 জানুয়ারি a sal kuchung tei gothar sal chini kok borok manmani sal a sal salchaya salneiya bisi burum romoino kipili phaina ongthung turuk no sanai sal thangruruk jorao mare tei kiching songbai kha baksa khuk baksa khayui tinini a gothar tei chumthothok kokborok palaimani salo chini gothar hamjakmani kubul a kokno tongti chate te wanshu chate ro ani khao no no himango nokte mukhang de no hamjak mangano no nungbo ano khao firdi angbo nono khao tonan a bagaino phaidi sikla mare tei kiching song chung jottono tinini a kokborok salno mokol baithangbai kha bisingono chopnai har kuthuk jara monik jara